Mga katropa, exciting dito! 𝐀𝐒𝐈𝐕𝐄, katropa mo! Ang nangungunang radyong pinapakinggan nyo. Mga katropa, kami nang bahala sa inyo. Sagot na namin ang kulitan at tawanan na palagi sa balita at kaalaman. Butenga ang ngiti mo, exciting dito. Saan man sulok ng mundo, kami ang katropa mo. Katropa mo, katropa ko, 𝐀𝐒𝐈𝐕𝐄. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko, 𝐀𝐒𝐈𝐕𝐄. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko, 𝐀𝐒𝐈𝐕𝐄. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko, 𝐀𝐒𝐈𝐕𝐄. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. 𝐀𝐒𝐈𝐕𝐄. Mga katropa, exciting! 𝐋𝐹M. 𝐋𝐹M. Vibration. I just feel it all the time. Ang oras sa 𝐋𝐹M Radio Patrol Iloilo, alas 4:33 na mga katropa. Sa anuman nga oras, wala kami nagatulog sa pagdulong sang balita. Sa pagtunod sang adlaw, may mga nitabo nga nagatuhaw. Mga talakayan sa lokal, nasyonal kag international. Hindi ka makalikaw sa Asintado! Asintado! Ang oras sa 𝐋𝐹M Radio Patrol Iloilo, alas 4:34 na mga katropa. Nagapamati ka mo sa 𝐋𝐹M Radio Patrol Iloilo. Ka-broadcast kita live diriya sa Villa Consolacion, Barangay Tabuk Suba, Haro, Iloilo City, Philippines. Kining 𝐋𝐹M Radio Patrol Iloilo. Bation kami sa inyo ng mga radio pagi sa FM band ng amon nga frequency 100.7. Amon isang una ba na ang frequency sang Z100. Ang inyong paboritong estasyonan sa radio diri mga katropa sa syudad kag probinsya sang Iloilo, ining 𝐋𝐹M Radio Patrol Iloilo. Naka-live stream kami sa amon nga Facebook pages ang 𝐋𝐹M Radio Patrol Iloilo kag 𝐋𝐹M Iloilo 100.7. Kitaon man kami kabation man kami sa amon nga YouTube channel. Kita dira ang QR code. Pag-open nyo sa amon nga Facebook page, mayroon dira makita kamo nga QR code. Iscan nyo lang ina kay automatic makalantaw kag mamati kamo sa mga programa sa 𝐋𝐹M pagi sa YouTube channel mga katropa. Alas 4:35 na nagapamati kamo sa 𝐋𝐹M Radio Patrol Iloilo Asintado Program. Yari kita makabanan sa ika-25 nga adlaw sa bulan sang Hulyo. Maulanon gihapon aton sa nga panahon makabanan mag-umgoom gihapon ang aton sa nga palibot. Sa gihapon ninyo katropa ko si katropang Phoebe Boards Tibor Morales. Magpakanagtatubtob alas 5:30 ang tak na subong hapon. Kapon naton sa katropang BJ Sirada sa pagdulong sa inyo sa nagapangunang mga balita kag mga informasyon. Dinigil lamang sa Asintado Program sa Biyernes nga edisyon mga katropa. May pasudlong kita makabanan nga isa ka flash report. FM Flash Report. Development ini makabanan sa gin-file nga impeachment complaint batok ya kay Vice President Sara Duterte. Subong lamang hapon makabanan ang pagwa sa isa ka ruling ang Supreme Court nga nagadeklarar mga katropa nga ang impeachment complaint nga batok ya kay Vice President Sara Duterte gindeklarar ini sang Korte Suprema nga unconstitutional. Bangod sini sa pagdeklarar mga katropa sa Supreme Court nga unconstitutional ang impeachment complaint nga gin-file batok ya kay Vice President Sara Duterte.
wala na sang hindi maka-acquire sang jurisdiction sa pag-hear o kung proceed sa hearing ang aton iya nga mga senator, judges, mga katropa. Ano ba na ang ginabasihan sang Korte Suprema? Kagid-declare ini mga kabinet nga unconstitutional. So sa Supreme Court nga ang complaint is barred by 1-year rule. Anong po tabanon sa isang 1-year rule? Base makabanan sa aton nga konstitusyon, dapat nga sa isa ka tuig, isa lang ka impeachment complaint ang mahimong ipasaka batok kaya sa opisyal sang gobyerno, partikular ang aton sa nga presidente, vice president, Supreme Court justices. Amo ning kwan lang, no? Amo ni isa lang dapat impeachment complaint ang ipasaka sa isa ka tuig. Apang ang natabo sa mga katropa ang impeachment complaint batok kay Vice President Sara Duterte, apat ka impeachment complaint siya again file sa isa gid lamang ka tuig. Di ambot kon diin atong impeachment complaint ang ginacknowledge sa aton iyang nga mga congressmen nga mo tong gibasihan nila mga katropa sa pag file sang kaso sa Senado. Ang articles kapag submit sang articles of impeachment batok kon sa Senado. Nadumduman naman din controversial ini nga babalita bagod man kay mga pila na gid lamang ka minutos antes sa mag-break ang ato ng mga senador. Amo ang pag-file sa articles of impeachment sang House of Representative. Tilawasin ni mga katropa nga may ara nga file o nga articles of impeachment sa mga congressman before sa Senado. Nga aton nga mga Senado aton mga senador nagkuan sila nag-akto matuod pero daw wala pa sang tulid. Bagod man kay may ara nga file nga petisyon before sa Supreme Court. Tay subong gid lamang hapon mga kabanan nag-file sa ako nagpagwa sa isa ka resolution ang Supreme Court nga nagadeklarar ini nga unconstitutional ang impeachment complaint batok kay Vice President Sara Duterte. Pero may ara mga katropa nga patag ang Korte Suprema pag iya sa ila sini nga spokesperson. So makabanan sa kay Supreme Court spokesperson 𝐀𝐒𝐈𝐄. Therefore, the Senate did not acquire jurisdiction over the impeachment complaint. However, so kay Attorney 𝐀𝐈𝐄, ang spokesperson sa Korte Suprema nga ang Supreme Court ruling does not absolve the Vice President. Another impeachment complaint can be filed starting February 6. So, ginatag man sang Korte Suprema kasi hindi niya makadula sang ano man niya nga mga plano sang ibanda nga mga tao nga mag-file sa impeachment complaint. Panibag-o nga impeachment complaint batok kaya kay Vice President Sara Duterte sa February 6. Muna no, ang ginabantayan nga knockdown sa tunga ni Vice Mayor acting Mayor sang Davao nga si Basti Duterte kag si CPNP Nicolas Torre III sa ila sa konsene sa hambal ni CPNP Torre nga siya timon tani siya charity baot ang aton ang pangangkat mo sila nga kuana nga tapungunaya. Daw gapadang alang man sa buong si Basti. Daw siya kung gusto mo siling niya, balon mo na siling niya si ang boss mo, natubod niya nga boss, si President Marcos Jr. nga mag-fully call drug test. Ini ba lang ginakuha yung pag-drug test sa buhok mga katropa. Tinamanabo na ini ang katanay sang duwa ka mag-boxing. Kay si
CPNP Torre, nakita to sa Manila nga bisan gaulan hanla practice. Sige ang kondisyon. Kay tige gapati siya nga may ara nga charity bout sila ni kwan mo ni charity bout sila ni CPNP Basti Duterte. Pero ang bal ni Congressman Paulo sa niya, siya dapat may waiver. Ya kung matabo sa niya kay Nicolas Torre III, ya wala iya sa labton ang bata ko. Ang bata ko nga ako niya siya nga utod. Una sa labton na siya basi kung manda karon kag may matabo na sa iya kundi may sa labton yang akon siya nga utod. Ang bal ni Congressman Paulo, o galing kay ang bal ni Mayor Basti sa niya. Okay ko sa niya, okay ko sa right, basta sa niya. Kuan lang ang hambalon mo na sa niya si boss mo nga magpa-drug test, tanan-tanan nga mga elected official sila magpa-drug test. At daw malabo na rin sa Pizza 27, no? Ang ginset kung tadi nga date mga katropa ni CPNP Torre III nga boxing bout, charity bout sa July 27. At hindi malabo na ni, no? Wala na ni tupa ni. Damo na tanan ni gapusta kay ginpasuni man to nga si Chabit Singson. Ay, Chabit! Mapusta 30 milyones tribe, no? Nakasimple lang sa kay former governor Chabit Singson nga hambal nga 30 milyones sa pusta niya para nga tiyang kuan ang proceeds kung tani ang bal ni CPNP ya gamiton tanan sa niya donate na sa mga na apektuhan sang baha nga dala ni Dante. Hindi na malabo na niya. Actually, ang Games and Amusement Board naghimo sang isa ka resolusyon, nagpasar sila makabanan sang resolusyon nga naghimo sang kondisyon, terms and condition sa panabuton kung tani nga bout ni Basti kag ni CPNP General Torre mga katropa. At wala ng tupa niya. Atat man tani ibang siya siyan guro mahal tong pay-per-view siguro makwangid mabakalgid ang halos kalabanan kasi malantaw gid sang boxing ni Torre kag ni Basti mo Duterte. Ati way na talaw man na. Way na maganing hambal tatong kapon gi question tani lingkod ano ihan ang matabo sila kung magdayunay ng bout kaya ni basi mapagtuhan sining mga professionalism la sining pagka-professional lamang katropa. Amaning isa sa mga problema sa dira kay ti pareho sining basi bambal man lang pulis nga ti pa basi manakon gamito naman nga malibay sa pulis siya. Siya ti kundi madala sining sa negosasyon ti ipaagit lang niya sa sumbaganay. Di ba la? May kay siguro ambot na nung base ko nadala lang to iya sa mga silabo man sa Balatiago ni acting mayor Basti Duterte ang iyang statement gusto mo tapong ulaites lang niya. Kay karon sugata man isa man nga daw makuan man mabato man kag daw wala man sa maginapangakira man anyo man hindi magkuan man anyo man hindi atubang si Basti. Kani kati pareso na sa mga kay CPNP Torre oy Ilonggo pa kabay. Ay sumbagon ta ka halong ka di ba? Dabo gintutuod agad bisan ko ulan hala ang iya jogging sige pa kondisyon. Tingin pakita man to nga nagakuan man practice man si Basti ambot iyagid man to itsura. Sumbag sang practice to siya sa sunod sang ring. Diba si kumple pariho lang to itsura sa iya.
Ang oras din makabalan sa XFM Radio Patrol Iloilo alas 4:46 na sa balita lokal. Una nga banwa nga nagdeklarar sang under state of calamity amo ang Pututan Iloilo bangod makabalan sa epekto sa isang bagyo. Ibadan naton nga ang Pututan ginakabig nga isa ka rice granary sa Western Visayas. Makalabanan subong sa mga humay nagakwan gino gamuging-muging gini. Gamuging-muging gini makabanan ang aton nga mga palay. Di kon agyan ini makatropa sa lapawan tubig at igwa sila nga puas ka tubig. Ang bunga sinati elopid biron magani ang hindi man gani ang iya nga bunga itom nan siya mo nang gawa niya ang unang banwa nga nagdeklarar man katropa nga under state of calamity amo ang Pututan Iloilo mga katropa. Sa aton makabinan sa aton mga katropa sa subong nga panahon nagaulan-ulan tapos magulang nagpuas man ang Bagyo Dante pero may ara kita nga ginabantayan nga isa ka low pressure area pero sa guwa sa Pilipinas pero base ko no mag-enhance man ni isang isa ka pagpabaskog man katropa sang hangin habagat. Madamo naman sini sa mga problema sa lawas sa aton iyang nga makuha. Dengue, leptospirosis, kag madamo pa nga iban. Pero ini nga mga balatian kaban dala ini sang mga virus kag bakterya. Mapos pa lang ini no kon imnan naton sa mapos pa lang ni sa madula, mapos pa lang ni sa nga maproteksyonan kita ang aton nga lawas. May lang kita mga katropa sang Premium D3, kamana Premium D3 ginpabasko epektibo sa subong nga panahon nga uso ang ubo sipon hilanat kag trangkaso. Hindi naton pababayaan aton lawas nga maigo sining nga balatian proteksyonan pinaagi sa pag-inom sang pinakabago kag epektibo nga Premium D3. Kamana Premium D3 may ara siya nga vitamin D3 virgin coconut oil kag moringa oil extract. Ang Premium D3 may kapasidad sa pagguba kapag patay sa mga bakterya kag viruses sa aton nga lawas kag may ara man nga antifungal kag anti-inflammatory properties. Ang moringa oil sa Premium D3 puno inisang vitamina, minerals, proteina, mga may 110 klaseng antioxidant ka nag-delay sa skin aging. Kaya mag-Premium D3 the superior and powerful ultimate trio ang Premium D3. Dira sa 𝐷𝐾𝐒, mabakal ini makatropang diriman sa aton sa Panay. Sa Western Visayas, mabakal ini sa mga butika malapit sa aton nga lugar. Pari-abis ini sa Mercury Drugstores, Watson's Pharmacy, South Star Drugstore, Generics Pharmacy, Grace Pharmacy. Kagiban pag yung mga pharmacy, no? Mangkot lang kamo kung may mga produkto nila. Kung may ginabaligya ka sila nga mga produkto sa 𝐻𝐂 Incorporated, Premium D3, kag pwede man makatropa, ma-order paagi sa online, sa Shopee, kag sa TikTok Shop. May gapon dira sa aton mga kautoran, sa aton mga katropa dira sa Antique, gapati subong sa 93.3 XFM Antique. Pabalik naton, ato ni Bolon ang ining report kamay nalumos naman dito sa Buenavista, Guimaras. Samtang isa ka missing ako isa ka tawo ining 26 anyos nga nalumos dira sa Barangay Buyo, Santa Barbara, Iloilo. Missing tubtob subong nga mga tinion sa Lambunaw may ano ni man dakpan to nga nag-exploit sa mga kabataan into online sex. Dakpan ni makabanan ginakabig nga number 3 most wanted person sa probinsya sang Iloilo. Ang oras alas 4:51 na mga katropa. XFM.
Santon Plus Herbal Capsule, ang pinaghalong sangkap ng Queen of all Vegetable at Queen of all Fruits na Moringa oleifera at mangosteen, isang powerful combination ng prutas at gulay na may parehong taglay na napakataas na anti-inflammatory properties, anti-tumor, antibacterial, phytonutrients, vitamins, mineral na kailangan ng ating katawan para maiwasang tubuan ng bukol, maiwasan ang inflammatory disease at iba pa. Santon Plus Herbal Capsule na katutulong na ma-maintain ang kalusugan at maiwasan ang mga karamdaman. FDA approved, mabibili sa mga butika. Santon Gold Coffee Mix. Ako si Clarice Sang Handumana, isa ka call center agent. Nagapangita gid kuya sang kape nga di lang makapangpakuha sang pulaw, kundi makapauli kuya balas ng glowing gihapon. Good thing may Santon Gold Coffee Mix. Maluwas na manamit gid, may free collagen and glutathione ka pa. Santon Gold Coffee Mix. Gawa sa pinaghalong mangosteen, moringa, spirulina, garlic, plus collagen and glutathione. Santon Gold Coffee Mix. Nagkape ka na, lalakas at gaganda ka pa. Bibili sa mga butika. Flu, osteoporosis, cancer. Just to name a few. If your body's not getting enough sunlight, it weakens you. Your immune system can't keep up with the diseases the world is facing. But you don't have to worry, cause here comes Premium D3 Coffee Mix with steviol glycosides, mangosteen and vitamin D3, essential in keeping the body physically, mentally, and emotionally healthy. Get Premium D3 Coffee Mix at your nearest leading pharmacy today and experience the power of the sun in a cup. Matamlay ba lagi ang katawan after kumain dahil kulang ka sa fiber at malakas sa puting kanin? Mag Santon Gold Herbal Tea, ang herbal tea na may malunggay na puno sa fiber at mas mataas sa mga nutrients. Turmeric na may taglay na anti-inflammatory properties at cinnamon bark na tumutulong sa pagbalanse ng asukal sa katawan. Santon Gold Herbal Tea, iwasan ang panghihina ng katawan dahil sa kakulangan ng nutrients at unti-unting pagtaas ng blood sugar. Mag Santon Gold Herbal Tea. Mabibili sa mga butika. Wow, gwapa ni Guro ay. Nami kutis, hamis. Miss? Ha? Oh, ma? Ikaw na? Oo, gwapa sa kun ay. Tungod ni sang Clear Skin Herbal Soap. Clear Skin Herbal Soap? Oo, Clear Skin Herbal Soap nga makabulig protekta sa skin cells agud malikawan ng skin damage. Kag may aray ni sang 𝐂𝐒𝐈𝐿O with virgin coconut oil. Hala, tingala ko naghuben ka. Ay, oo ako paya. Kabalo kay ning Clear Skin Herbal Soap, damo man ini sang vitamin C, antibacterial na, antifungal pa. Gani para always looking young and fresh, mag Clear Skin Herbal Soap with 𝐂𝐒𝐈𝐿O and virgin coconut oil. Available sa mga butika. Ma, baklan mo man ko sina ha? Oo, baklan ta ka. Pero dali lang gid bala. Diin tagali mabayad sa tusyon mo. Oh, gali, diriyo. Ay, dali na. Santon Plus Herbal Oil. Jenny Abellion, taga-Kutiki. Dati, parating sa masakit ang aking puson dahil sa menstruation ko. Umamit ako at ng Santon Plus Herbal Oil na wala ang sakit ng puson ko. Santon Plus Herbal Oil. Isang pahid lang sa puson. Desmenoria. No more. Santon Plus Herbal Oil. Santon Vitamin C, ang alkaline na vitamin C. Ako po si Jonel, isang gym instructor. Katuwang ko sa araw-araw ay ang Santon Vitamin C. Tunay nagbibigay sa akin ng lakas at energy araw-araw. Santon Vitamin C, ang alkaline na vitamin C. Mabibili sa pinakamalapit na butika sa inyong lugar. Madayat na ko buwas ah. XFM. Katropa mo! Exciting! Chronic pain? Ang sakit. Mag-assist pain. Muscle fever. Acute pain. Kahit ano pang pain. Basta pain. Mag-assist pain. Pangkarang pain. Fast and safe. Assist pain. Symptoms persist. Consult your doctor. Assist pain. Mabibili sa mga butika. Brownlee for 3. Pasok! Panalo! Arena Plus, the official partner of the PBA. Sama-sama manood, manalo, magsaya, sama-sama sa Arena. Play now at arenaplus.ph. For more information, visit www.pagcor.ph/regulatory or email keepitfun@pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun. Mga katropa, exciting! XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. Ang oras sa XFM, Radio Patron, Iloilo Asintado Program, alas 4:56 na mga katropa.
Pamati nato sa inyo mga kabayan ng mga tropa ang ginpatawag na press conference ni Attorney Camille Ting, ang spokesperson sa Supreme Court. May kamtanan mga kabayan sa mga ibang pagid ng mga papalamang kutanon. Sa pag-declare sa Supreme Court nga unconstitutional ang impeachment complaint na gin-file batok kay Vice President Sara Duterte. Gabi ka tropa ang BJ via GMA News. In a unanimous decision today, July 25, 2025, the Supreme Court en banc declared the articles of impeachment against Vice President Sara Duterte unconstitutional, noting that it is barred by the one-year rule under Article 11, Section 3, Paragraph 5 of the Constitution, and that it violates the right to due process enshrined in the Bill of Rights. Therefore, the Senate could not acquire jurisdiction over the impeachment proceedings. However, the court said it is not absolving Vice President Duterte from any of the charges against her. But any subsequent impeachment complaint may only be filed starting February 6, 2026. The case stemmed from 4 impeachment complaints against Vice President Duterte. The first 3 were filed before the House by private individuals and different groups on December 2, 4, and 19 in 2024. A 4th complaint was lodged by a resolution approved by more than 1/3 of the House members of the 19th Congress on February 5, 2025, which was transmitted as the Articles of Impeachment to the Senate on the same day. This was followed by 2 petitions filed before the Supreme Court challenging its constitutionality. The Supreme Court decision written by Senior Associate Justice Marvic M.B.F. Leonen ruled that all legal issues involving impeachment proceedings are subject to judicial review, considering the nature of the offices and the institutions that are subject to impeachment, its effect on the independence of constitutional departments and organs, and its nature as a constitutional process. The impeachment process is primarily a legal and constitutional procedure, but with political characteristics. It may be sui generis, but it is not a purely political proceeding. This means that the Bill of Rights, especially the Due Process Clause and the right to speedy disposition of cases, applies to the entire impeachment process, it said. Although the court does not determine whether an impeachable officer may be removed or disqualified from political office, it emphasized that it has the duty to construe the process mandated in the Constitution. In declaring that the articles of impeachment were barred by the one-year rule, the decision differentiated the first 3 complaints from the 4th complaint. The first 3, it said, were filed under Article 11, Section 3, Paragraph 2 of the Constitution, which allows any citizen to file a verified complaint with an endorsement by any House member. The 4th one was through Article 11, Section 3, Paragraph 4 of the Constitution, through a verified complaint or resolution filed by at least 1/3 of the House members. The court took note that the House and the 19th Congress did not act on the first 3 endorsed complaints, which were considered terminated or dismissed upon adjournment of the House. The 3 impeachment complaints were archived and therefore deemed terminated or dismissed on February 5, 2025. Therefore, no new impeachment complaint, if any, may be commenced earlier than February 6, 2026, the Supreme Court held. Under Article 11, Section 3, Paragraph 5 of the Constitution, no impeachment proceedings shall be initiated against the same official more than once within a period of 1 year. According to the decision, the 1-year bar is reckoned from the time an impeachment complaint is dismissed or is no longer viable. A key issue in the petitions is whether the House complied with the 10-session day requirement under the Constitution for including a verified impeachment complaint in the order of business of the House. The court ruled that the House was able to comply with the requirement
by putting the 3 endorsed impeachment complaints in the order of business of the House of Representatives, since a session day is not equivalent to a calendar day. It is a period that starts from a call to order until the session is adjourned, regardless of the passage of time. However, the court reminded the House that Article 11, Section 3, Paragraph 2 of the Constitution clearly requires that a verified impeachment complaint be immediately put in the order of business within 10 session days from its endorsement. The Constitution does not grant either the Secretary General or the Speaker of the House any discretion to determine when this period commences. Consequently, the House of Representatives is not granted any discretion except to refer these matters to the proper committee within 3 session days. However, the House may opt to consolidate all impeachment complaints properly commenced and endorsed within these periods. The court also determined that due process applies to the impeachment process. It laid down the following due process requirements in impeachment proceedings. First, the articles of impeachment or resolution must include evidence when shared with the House members, especially those who are considering its endorsement. Second, the evidence should be sufficient to prove the charges in the articles of impeachment. Third, the articles of impeachment and the supporting evidence should be available to all members of the House of Representatives, not only to those who are being considered to endorse. Fourth, the respondent in the impeachment complaint should have been given a chance to be heard on the articles of impeachment and the supporting evidence to prove the charges prior to its transmittal to the Senate, despite the number of endorsements from House members. The House of Representatives must be given reasonable time to reach their independent decision of whether they will endorse an impeachment complaint. The court, however, has the power to review whether this period is sufficient, but petitioner, who invokes the court's power to review, should prove that officials failed to perform their duties properly. Sixth, the basis of any charge must be for impeachable acts or omissions committed in relation to their office and during the current term of the impeachable officer. For the President and Vice President, these acts must be sufficiently grave, amounting to the crimes described in Article 11, Section 2, or a betrayal of public trust given by the majority of the electorate. For the other impeachable officers, the act must be sufficiently grave that they undermine and outweigh the respect for their constitutional independence and autonomy. And seventh, to ensure that respondent in the impeachment complaint is heard under the requirements of due process in the procedure under Article 11, Section 3, Paragraph 4, the House of Representatives is required to A. Provide a copy of the articles of impeachment and its accompanying evidence to the respondent to give him or her an opportunity to respond within a reasonable period to be determined by the House rules. The Constitution only requires an opportunity to be heard. It is up to the respondent to waive this fundamental right and opt to present his or her evidence at the Senate trial. And B. Make the articles of impeachment with its accompanying evidence and the comment of the respondent available to all members of the House of Representatives. It is the House, not 1/3 of the House, that has the sole prerogative to initiate impeachment complaints. Thus, there must be some modicum of deliberations so that each member representing their constituents can be heard and thus convince others of their position. The transmittal will only take place upon the qualified vote of 1/3 of the House. We quote from the final note of the unanimous decision. It is not our duty to favor any political result. Ours is to ensure that politics are framed within the rule of just law. We cannot concede the sobriety of fairness inherent in due process of law to the passions of a political moment. Our fundamental law is clear. The end does not justify the means. We understand our history. We have learned that in the past, momentary desires to do what is convenient and concede means to ends have inadvertently created precedents
that weaken the succor of law for those who dissent, or those at our society's margins, or those who may have fallen out of grace from the powers that be. We have learned that the clash of political interests in the past, often disguised by noble intentions, has obscured the need to address the real problems of corruption, inequality, poverty, and disempowerment faced by our people. We will not allow that to happen again. We will not hesitate to declare what is legal, just, and right for our people. There is a right way to do the right thing at the right time. This is what the rule of just law means. This is what fairness or due process of law means, even for impeachment. End of quote. The Supreme Court's ruling is immediately executory. It shall be deemed served on the petitioners and released upon publication in the Supreme Court website and receipt of the parties of their digital copy in accordance with the guidelines on the transition to electronic filing in the Supreme Court. We urge everyone to read the full text of the decision and the concurring opinions. Thank you very much. Nabatan man katropa si Attorney Camille Ting, ang spokesperson sa Supreme Court. Sa ginbasa niya nga desisyon, nagapakita man katropa ngayon animus. Wala sa may nag-abstain. Wala gid unanimous man katropa ang desisyon nga i-declare nga unconstitutional ang impeachment complaint batok kay Vice President Sara Duterte. Andugang siring press conference sa Supreme Court. Ito pa, BJ? Legkabe? Fire 6, 2026, that's the due date. I mean, that's the date until when another complaint can be filed. Okay. Or initiated. And wala na pong pwedeng magawa ang House of Representatives, as you said, immediately executory. It's immediately executory, but they always have the option to file a motion for reconsideration. Thank you, Attorney. Attorney, Ben Puta po sa Philippine News Agency. To clarify lang, it was a unanimous decision. There was no division among the justices of no deal. It's a unanimous decision, although there were 2 justices who did not vote. Maybe no. Okay, may duwa ka, wala lang boto. Yes, so that's Justice Benjamin Kagiwa. He inhibited. And there's Justice Maria Philomena Singh, who was on leave. Hi ma'am, Salima Refran of GMA. Ma'am, para po mas maintindihan ng publiko, ano po yung naging dahilan ng Korte Suprema kung bakit nga po naging null and void ito nga pong articles of impeachment at hindi po dapat matuloy ito nga pong impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte? Well, number 1, it said that the articles of impeachment, which was the 4th complaint, violated the 1-year period ban. Because there were 3 complaints that came ahead of it. And although Congress was able to include it in the order of business, it did not refer it to the proper committee within the 3 days because they had to adjourn. So the Supreme Court said that they archived it, and as a result, it was terminated, therefore deemed dismissed. So the 1-year ban will start or count from the time it was dismissed. So the 4th complaint could not have validly been transmitted to the Senate. Tapos, ma'am, meron din pong sinabi yung korte tungkol po dun sa hindi nito ina-absuero. Yes. Tama. Pwede pong pakiulit yun and pakipaliwanag yung parte pong yan. So the court the court said it is not absolving Vice President Duterte from any of the charges against her. So that means, again, hindi siya absolved from any of the charges. But any complaint for impeachment against her can only be filed by Feb 6, 2026 onwards. Kumbaga, pwede pa rin humarap? Pwede pa rin. Hi, Attorney Mikhail Flores of Reuters. Hi. Attorney, just to clarify now, so essentially the decision acts on a procedural flaw on the part of the House of Representatives in initiating the complaint, and it does not really act on the merits or the
the grounds that were cited in the articles of impeachment, because he also said that the decision does not absolve the Vice President of the charges that are lodged against her. Yes, so the decision does not delve into the merits of the impeachment complaints against the VP, but rather it just said that the impeachment complaint that was transmitted to the Senate was void for being contrary to the one-year ban, and that it violated the due process rights of the VP. And in terms of way forward, when, for example, the House of Representatives invoke their... Nagapamati ka mo sa press conference ang Supreme Court. May kangtanan mga katropa sa pag-declare nga unconstitutional ang impeachment complaint nga gina-file batok ya kay Vice President Sara Duterte. Constitutional crisis, should they defy this order of the court and invoke their independence as a co-equal branch of government? Well, right now we cannot answer a hypothetical question such as that, but I am confident that the House and the Senate will respect the decision of the Supreme Court. Thank you. Pwede pa maka-file sang motion for motion for reconsideration. Pag ganun ba, ma'am, there was a grave abuse of discretion on the part of the Congress, which is... Ato ang nag-file sang impeachment complaint batok kay Vice President Sara Duterte. Suro kay Attorney Ting sang Supreme Court. Yes, so under the 1987 Constitution, the Supreme Court was granted the authority to determine whether there is grave abuse of discretion in any part of the government, including co-equal branches. Alright. Amo to mga katropa ang porsyon sang press conference kay patawag ni Attorney Camille Ting, ang spokesperson sang Supreme Court. Pinagpayag mga katropa nga gin-declare nga unconstitutional ang impeachment complaint. Batok kay Vice President Sara Duterte, bagod man, violation ini sa one-year rule. Apat ka mga impeachment complaint ang gin-file batok kay Vice President Duterte sa tong December, may tatlo ka mga, December last year, may tatlo ka mga impeachment complaint na gin-file batok sa kay Vice President Duterte. Tiyabag sa Supreme Court nga wala magkatugade kung maaktuhan kay nag-break ang House of Representatives. So was to dismiss. And then may another impeachment complaint nga gin-file sagtong February 6 of sining nga tuig. Amo ini ang gin talakay sang aton iya nga mga congressmen kag amo to nga gin submit nila ang articles of impeachment dito ya sa Senado. Tiyambal sang Supreme Court nga hindi pa man iya maka-absolve sining ya sang anuman iya nga plano sang kung sino da ma-file sang impeachment complaint. Batok ya kay Vice President Duterte, but hulaton naton by February 6 of 2026 mga katropa. Ang oras diri sa XFM Radio Patrol Iloilo alas 5:15 na. Banda naton dugang sining nga mga development mga kabayanan kung kay nagahambal ang Korte Suprema nga hindi na maka-acquire sang ini jurisdiction ang Senado. Ini ang nag-convert sa ila sining kaugalingon into senator judges. Agod nga i-hear, i-trial, ini ang impeachment, articles of impeachment nga ginsabit sa House of Representatives mga katropa. Sa aton mga kautoran, sa aton mga kabayanan, hindi kita magpahiblad kay ilabanagin ining mga supporters para iyan ni mga nag-support sa tumada sa mga sa impeachment complaint. Hindi kita mapahiblad kay ti Korte Suprema naghambal na mo maging patpat sila nga mga rason kung nga declare in makabanan nga unconstitutional. Maginom kita sa Santon Plus Gold Herbal Capsule kag Santon Vitamin C. Damo na nabuligan sa pag-inom sang Santon Plus Gold Herbal Capsule tungod kay inipuno sa antioxidant properties.
Nga makabulig sa tanan nga sakit labi na sa mga bagubag, bukol, arthritis, rheumatism, mga high blood pressure. Limpyuan sang Santon Plus Gold herbal capsule ang aton nga dugo nga posible tunaan sang lain nga sakit makabulig man ang Santon Plus Gold herbal capsule sa mga sakit nga diabetes. Ang Santon Plus Gold herbal capsule mas epektibo kung updan man sa pag-inom sang Santon Vitamin C, ang alkaline nga vitamin C. Ang oras alas 5:16 na mga katropa. Kidney problems ba? O di kaya diabetes, hypertension, o baka naman heart problems? Mag Santon Plus Gold ka na lang. Mayaman sa polyphenols na isang mataas na uri ng antioxidant. Santon Plus Gold. Sigurado ka dito. Santon Plus Gold. Ang mas pinalakas, pinabisa at mas pinahusay. Naghahanap ka ba ng suplemento na epektibo at extracted ang paggagawa? Suplemento na madaling maabsorb ng katawan para di masayang ang mga nutrients. Mag Santon Plus Gold. Ang kapsula na may extracted nutrients ng malunggay, mangustin, bawang, ampalaya at spirulina. Mga kilalang herbal na nakita sa pag-aaral ng mga eksperto na makatutulong upang maiwasan ang iba't ibang uri ng sakit. Ang pinaka-epektibong kombinasyon, Santon Plus Gold at Santon Vitamin C, the Alkaline Vitamin C. At samahan pa sa pag-inom ng healthy na kape, ang Santon Plus Coffee Mix. Mabibili sa mga butika. Iba ka sa suwabe ang aroma. Santon Plus Coffee Mix. Suwabe ang lasa, magaan pa sa bulsa. Santon Plus Coffee Mix. Santon Plus Coffee Mix. May kape ka na, may gamot ka pa. Santon Plus Coffee Mix. Kape na, gamot pa. Mabibili sa mga butika. Daig ba ang Zen Zone dahil sa malabong vision? Hindi okay yun dahil deserve ang good vision for the person. Well, lam na this. Put that plus for good eyesight. Take Vision X Plus. In 500 mg capsules, ito ay may lutein, beta-carotene, vitamin E at zeaxanthin para sa deserve mong for the win na paningin. Kaya iwasang masin zone dahil lang sa malabong vision. I repeat, deserve ang good vision for the person. All together, let's say yes to health. Put that plus for good eyesight. Take Vision X Plus. Premium D3, isang functional supplement na mas pinalakas ng VCO at Moringa Oil. May taglay na mataas na medium chain fatty acids na nakita sa pag-aaral na malaki ang maitutulong para mas mapalakas ang immune system at malabanan ang mga sakit na virus at bacteria ang dahilan. Premium D3, makatutulong sa kalusugan na may VCO at Moringa. Mabibili sa mga butika. Mahalagang paalala, ang Premium D3 ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Gusto mo healthy ka? Gusto mo wala kang sakit? Gusto mo perfect shape ka palagi? E di simple lang, inom ka araw-araw ng Santon Vitamin C. Ang alkaline na vitamin C, bili ka lang sa pinakamalapit na butika. Santon Vitamin C, ang alkaline na vitamin C. Mga pare boys, may good news! Dumating na ang Turbo! Ang pinakamalakas na dietary supplement for men. Ito ang supplement para sa mga lalaking tigasin. Tulong para laging ganado sa buhay. Turbo Dietary Food Supplement for Men. 100% effective. Subukan mo! Santon Plus Herbal Ako Soap. si Aida Cordero, taga Butiki. Itong bala sa akong panit sa bunyahan ko. Karwa, katlo ako nagamit ang Santon Plus Herbal Soap. Dura ang akin itong sa mga panit. Santon Plus Herbal Soap. Manamigid! Santon Plus Herbal Soap. Premium D3 Coffee Mix. Ang kape na may Santon kag vitamin D3 sa madbalang adlaw mo bangod sa discomfort, tugas ang constipation. Mag Premium D3 Coffee Mix. Ang solusyon may Santon nga bugana sa fiber. Goodbye sa pagpananakit kag pagpalanig ang tiyan. Ang pagpamuhin easy sa bulig sa Premium D3 Coffee Mix. Kung bloated ang tiyan, tandaan, ikape mo lang. Mag Premium D3 Coffee Mix. Mabibili sa mga butika. A quality product of Yes to Health Incorporated. Premium D3 Coffee Mix. Hindi mapakali sa sobrang kate. Kuto at lisa mo ba ay napakarami. Gamit ng Santon Plus Herbal Oil. Healthy na ang anit mo. Tanggal pa ang nakakainis na kuto. Santon Plus Herbal Oil. Ang pamahid na all-in-one. Sa presyo magaan. Santon Plus Herbal Oil.
Kapoy ilis-ilis ang habon nga makapakinis ng imong kutis? Luyag mo bala better skin soap nga hindi makasunog kag hindi hapdi sa panit? Introducing 𝐀𝐒𝐈𝐍𝐶 Herbal Soap. 𝐀𝐒𝐈𝐍𝐶 Herbal Soap makaprotekta sa skin cells agud malikawan ang skin damage kay may ara ini sang 𝐊𝐚𝐭𝐡 with virgin coconut oil, rich in vitamin C, antibacterial kag antifungal. Para always looking young and fresh, mag-𝐀𝐒𝐈𝐍𝐶 Herbal Soap with 𝐊𝐴 and virgin coconut oil. Available sa mga butika. Naghahanap ka ba ng suplemento na epektibo at extracted ang paggagawa? Suplemento na madaling maabsorb ng katawan para di masayang ang mga nutrients. Mag-Santon Plus Gold, ang kapsula na may extracted nutrients ng malunggay, mangustin, bawang, ampalaya at spirulina. Mga kilalang herbal na nakita sa pag-aaral ng mga eksperto na makatutulong upang maiwasan ang iba't ibang uri ng sakit. Ang pinaka-epektibong kombinasyon, Santon Plus Gold at Santon Vitamin C, the Alkaline Vitamin C. At samahan pa sa pag-inom ng healthy na kape, ang Santon Plus Coffee Mix. Mabibili sa mga butika. Iba ka sa Suwabe ang aroma. Santon Plus Coffee Mix. Suwabe ang lasa. Magaan pa sa bulsa. Santon Plus Coffee Mix. Santon Plus Coffee Mix. May kape ka na, may gamot ka pa. Santon Plus Coffee Mix. Kape na, gamot pa. Mabibili sa mga butika. Daig ba ang Zen Zone dahil sa malabong vision? Hindi okay yun dahil deserve ang good vision for the person. Well, lam na this. Put that plus for good eyesight. Take Vision X Plus. In 500 mg capsules, ito ay may lutein, beta-carotene, vitamin E at zeaxanthin para sa deserve mong for the win. Ang oras sa XFM Radio Patrol, ILOILO na 5:23 na mga katropa. Dahil nga pamati dire sa Sintado Program sa Biyernes edisyon sa aton nga programa. Meron ta pinakaulihing kaimtangan sa aton nga panahon sa mga adlaw. Agi sa pag-asa, dalangin kay basahon tayo aton sa nga mga viewers and listeners. Good afternoon kay Sir Erwin Marcowi. Good afternoon kay Maricol Polines. A very good news for us Filipinos. Legal na ang pangulimbat sa Pinas now. At tagon naton Marigold nga ang desisyon sa Korte Suprema na wala siya mag-decide sa ano man nga mga aligasyon batok kay Vice President. Kundi ang desisyonan amo ya ang procedural. Kasi nagapakita nga dapat sa isa ka tuig at isa lang iya ka impeachment complaint ang i-file batok sa isa ka impeachable officials mo. Pareho sa Presidente and Vice President kag Supreme Court Justices. Amo na iya mo. Dira yan nag-focus. Wala pa, kay pwede man niya gyapon maka-file sino man dayang Filipino citizens ang impeachment complaint after February 6 of 2026. Ara makabilan sa aton nga line number 1 si Engineer Charlie Depra sa Pag-asa Iloilo. Engineer mayong ngapon, live kasubong dire sa XFM Radio Patrol Iloilo. Apon mo dire si katropang Phoebe Boards Tibor Morales. Yes sir, mayong hapon sa tanan niya tagpalamatis ng XFM. Yari pinakauling nga ito sa ibang balik number 17. Karon nga daw, Biyernes Solyo 25, 2025. Alas 4 ka na sa hapon, nalito ka na sentro sa tropical storm sa Emong, ginagulagan sa base sa tanan niya, ginagul data. Yari sa may coastal waters ng Samtang Matanis. May kabasugon nga hangin, magalabot sa 105 km per ora, malapit sa sentro. May pagpadlo sa man, magalabot sa 115 km per ora. Magaulag pa aminahan, aminasidlangan sa 40 km per ora. Samtang Western Visayas, partikular ang Negros Island region, pagkapagbabo ang official rain sa gihapon, kalay sa southwest monsoon. Makasarangan pagto mabasog na hangin, madali na bagat na nakatungdan, maganda sa makasarangan at pagto mabasog pagbalot sa kadagatan. At ang sakong temperatura ng 75 hanggang 28 sa degrees sentigrado. Adlaw, magato magalang 6 sa 15 karon sa hapon, magabot na alas 5:37 sa aga. Tuga mo yung pinakuling na nakasaplaw, hindi ka din sa Iloilo Pag-asa. Engineer, mga kasan o magwa ini ang bagyo nga si Emong? Expected na nun sir, basta yung forecast track, buwas sa aga, makabuan na sa PAR. Okay, sa pagbuwa niya sa PAR, anong posible nga mga senaryo sa aton nga panahon, Engineer? Yes, so far, pag sa PAR, expect na to na medyo ka-orange crop ng atong meter condition
Pero apisa ra mag-improve ato may condition sa gihapon, expect nato may mga pagulan sa gihapon. Okay, ining pag ulan diri sa aton, no? Pagbugso-bugso sang ulan sa aton may dalang hangin. Ano dala pa inig gyapon engineer sang epekto ya sang bagyo nga si Imong? Sa ini nga bagyo wala man direkta nga epekto diri sa aton ang bugso-bugso nga hangin na eksperyensya nato na bako dinhi sang southwest monsoon kon habagat nga padayon nga ganihan sa sining bagyo sa Emo. Okay, ining report kahapon nga may arak kita ginabantayan nga isa ka low pressure area sa gwa sa Pilipinas. Ano ini may chance ba daw kung may posible nga magasulod ini sa PAR? Yes, isa ka tropical storm nga sa Gosong Par, may international line nga kausa, iya sining movement sa karon nasa east-northeastward at 10 km per hour. Kung tahapon niya siyang ang amo sining nga direction sa gihapon sir, less likely nga magasulod ini sa PAR. Masunod sa PAR. Manubo sir. Manubo. Okay, sige, at least mayroon no kay daw ginakuha na kita, ginakurdab na kita sang sige-sige nga bakbak sa aton sang ulan kaga bakbak sa aton sang hangin no. To na mayoning nga mga balita kay buwas magwa siya ang bagyo nga si Imong kaga wala naman kita sa may damantayan pang isa ka bagyo o kon low pressure area makasulod diha sa aton sa pungsod Pilipinas. Maraming salamat engineer. Welcome sir, may nga po sa liwan. Okay, may nga po. Nabatian man katropa ato sa koneksyon sa Pag-asa Iloilo upod ka Engineer Charlie Debra. XFM Weather Update. Magagwa na kanubuas ang bagyo nga si Imong kag mag-aamat-amat na improve ang aton sining panahon pero sa sining mga binudan abe no hasta na ni sa bare months sige-sige na ni ang pag sunod sa Pilipinas sa mga bagyo kag hindi nato masigurado abi ang aton nga panahon kay ining pagtupa sang mga mahunog nga ulan pa may hangin kisa resulta ini makabanan sang climate change. XFM Weather Update. So kay Marigold Porenes dira sa Fresno, California, USA. Hindi arag po hindi wala ni legal ang korupsyon sa Pilipinas sa Marigold kundi ang desisyon niya sa Korte Suprema nag-focus sa procedural. Kaya dapat isa lang niya ka impeachment complaint ang i-file batok niya sa isa ka impeachable officials. Di pareho sa to sang ligad tong tuig sa 2024 ba tatlo ka mga impeachment complaint nga file batok niya kay Vice President Sara Duterte. Dira sila nag-focus sa procedural kaya man kung pinagustuhanan lang ini karon wala na kita sa mga ginasunod diya nga mga kasuguan o kung wala kita ginasunod sini nga mga rules. Mansig pinagusto na ini karon. So muna nga wala nagadula sang hambal sang Supreme Court wala nagadula sang legalidad sa naman nga mga reklamo sa impeachment batok ya kay Vice President Duterte basta i-file ini by February 6 of 2026 kag isa lang. Bagay sa mga pamaging ini mga katropa di pwede ba nga may mag-file karon dabi nga isa ka tawo kontra iya sa kay Vice President Duterte kag pagkatapos pasundan pag ginabi karon sa pag-file sang isa pa ginabi nga gisugo nila dati managyapon hindi pwede nga isa lang kon 2, 3 or 5 o ano da isa lang gidapat isa man nakisa ka pamaagi sang iba nga mga ginareklamo sa pagi sa impeachment kon sa corruption di balaan mo nga hindi pwede ang isa ko di pasundan mo sang may mahimo kada karon sang imo man iya nga kuanda nga may dikoy kada karon kami tawo kada karon nga suguon nga file ka man to para nga hindi para may violation para ma-dismiss man gyapon di ba na? Di mo nang ngambal sa Supreme Court So atagon naton para sa atanggan namin sa atong kautoran hindi wala ka kahulugan nga bangod sa pag-declare nga unconstitutional ang impeachment complaint batok kay BP Sara legal na ang pangulimbat sa Pilipinas. Hindi mo na. Bawal gyapon na yang korupsyon diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Kag wala niya pa kulo koneksyon din, no? Although nga ti may haragin man naguro galing kati kaysa hindi mo ginman mabaso ng aton mga kautoran laban gid ang mga ang kuambala ang diskontado sa pareho sa nga mga sitwasyon. Mako mo na nga milyon nga balor sang kwarta.
Hindi may baluan kung nagkanto kati ang ilay nga pag-insindi hindi ma-account kati ang mga pangalan daw hindi man kitaon, hindi man balaan kung sino ito mga recipients ang intelligence fund nga ito mga katropa. So, pwede pa by February 26 or February 6 of 2026 file ang impeachment complaint batok kaya kay Vice President Sara Duterte kay Iban Pagid no? Kagin jurisprudence din sa ato niya nga Korte Suprema. So may duwa ka mga Supreme Court Justices nga wala makaboto kay Onlev. So yun animos ang desisyon mga katropa. Pero ito naton kung man ang mga reaksyon sa pila naton kamakotoran. Aton niya nga mga senador judges kag ang prosecutor. Isa dire nga designate nga prosecutor no sa House of Representative among aton sining halang doon nga congressman sa 3rd District si Congressman Congressman Lawrence Nonoy Defensor. Ang oras din makabanan sa XFM Radio Patrol Iloilo alas 5:32 na mga kabanan. Panat kita sa panahon din sa aton ng pamalagad sa asentado. Kaman po na Biyernes temprano pa kita kay tukar kita sa mga religious kag Christian songs no. Kay kitabi nga mga Pinoy mahilig kita yang magkulong karaoke. Imbes nga kadto sa ang aton sa iba magkadtong iban sa aton simbahan asya tindi makalukantan ng kita do pareho man nagyapon pero mas maagi na nga nabutang abi sa Biblia nga bisan once a month lang makabisita kaban makasulod kita sa simbahan. Alas 5:32 na it's Turbo Time. Turbo dietary supplement for men gamitin ni prime minutos antes maglabing-labing kay Mrs. Magtumar sang isa ka kapsula sigurado nga mas marami. Kag mas bakod inyong relasyon ni Mrs. kay man solid ka kung nakaturbo ka makabulig pa sa 6 life ninyo nga mag-asawa. Turbo dietary supplement for men. May nga po nila kay Freylin kag kay Fridilin. Kay Nong Lidoy sa Liday Store. Dira kay Pari Onyok Bade sa Onyok Construction Supply Howlers. Ang dramahan kay Bornok kag kay Risa sa Bornok Pork and Beef Dealer sa Santa Barbara Public Market. Good afternoon. Ang asentado program boy lugen dulong sa inyo sang Santon Vitamin C, Santon Plus Coffee Mix, Santon Plus Gold, Herbal Capsula, Premium D3, Visionex Plus kag Turbo Dietary Supplement for Men. Para sa XFM Radio Patrol Iloilo, ako si Katropang Phoebe Boards Tibor Morales, ang katropa mo. XFM. Mga katropa, exciting dito! Umaga pa lang, mapapangiti